kosto khaina hwnwi hwnairok, a kokno ang sana thangmani, abo wngkha mai tongwi, mamui tongwi, jorao, jorani obabo nwng mai machaya wngwi. Machaya tongma bai, kwrwi wngwi machaya tongmani onek parthokyo tongo. Je borok nogo soi soino kwrwi, bini nogo mamui se kwrwi, nogo thangwi bo machaya, abono bini bwkhao jara chopjak ba sinairok, bujinairok, bo jebabe kosto manma hai, nwng tini nogo tongwi haino ok simi khuikha, machaya wngkha. Amo baino nwng o bo bini nogo mai kwrwi wngwi machaya wngma baino nwng somporko abo same hwnwi nwng ta babidi. Abo onek tophat tongo. Hwnkhe o jinis ta chwng jorao realization khaina nangnai. O jinis ta nwng jodi no realize khaimaya hwnkhe jindagi mane a stage o nwng thangwi sogwi maya hwnkhe, nwng abono soinani bo siliya hwnkhe, nwng develop wngwi maya, nwng develop wngwi maya kho.